Dauðsföllum í Belgíu fjölgaði nær 40% í hitabylgju á dögunum. Varað er við yfir 40 stiga hita í Portúgal. Búið er að rífa á annan tug ónýtra húsa í Grindavík. Sprungufyllingar eru stærsta áskorunin framundan, segir nýr bæjarstjóri sem vill fjölga leyfilegum gistinóttum í bænum. Það þarf náttúrulega að tryggja leiðina heim. Varða leiðina heim fyrir Grindvíkinga. NATO stendur af sér deilur og dramatík, segir sérfræðingur hjá íhaldsamri hugveitu í Washington. Hann ráðleggur íslenskum ráðamönnum að rækta sambandið í vesturátt með fyrirvörum þó. Mikill viðbúnaður er við viðburðahöll í New York, þar sem talið er að popstjarnan Taylor Swift gangi að eiga unnusta sinn, NFL-kappan Travis Kelce í kvöld. Gott kvöld. Búið er að rífa helming þeirra húsa sem á að rífa í Grindavík. Nýráðinn bæjarstjóri segist ætla að beita sér fyrir því að hjálpa fólki að flytja heim. Það fer ekki fram hjá mörgum sem koma til Grindavíkur hvað stendur til. Niðurrif Altjónshúsa við fjölförnustu götuna í bænum. Flestir sem koma til Grindavíkur aka Víkurbraut. Undir húsunum sem hér sjást hægra megin liggur Stamphólsgjá, ein stærsta sprungan undir bænum. Mörg hús við götuna eru því ónýt. Á þessum myndum sjást 3 hús sem hafa þurft að víkja. Fara öll húsin nema verkalýðshúsið og efsta húsið. Þannig að það verður breytt ásýnd en sjónminni er einhvern veginn bara þannig að maður venst þessu og þetta er bara hluti af bænum og uppbyggingu náttúru. Við ætlum að vera og halda áfram og þá þurfum við bara að gera þetta. Þó þetta sé sárt. Húsin við Víkurbraut bera þess merki að hafa verið yfirgefin í flýti. Í húsunum sem voru rifin í dag voru húsgögn og töskur. Í þessum húsum við Víkurbrautinni þar sem að sprungan er undir, þá var fólki ekki hleypt inn til að taka út búslóðir eða neitt. Þannig að það er mikið inn í þessum húsum, meira en í öðrum. Niðurrif húsa í Grindavík hófst í vor og á að klárast í haust. Stefnt er að því að rífa á 4. tug húsa sem eiga það sameiginlegt að liggja á eða við sprungu sveima. Það er búið að rífa niður einhver 15-18 hús og ég ætli þetta sé ekki kringu 30-35 kannski í heildina, þannig að þetta er búið að ganga ágætlega. Við vorum heppnir með veður inn í vetur. Þegar þau hafa verið rifin á að fylla upp í sprungurnar. Við íþróttahúsið og veitingastaðinn Salthúsið er sú vinna hafin. Stórir hnullungar eru teknir upp úr sprungunni og þeir síðan brotnir niður og settir aftur ofan í sem uppfyllingarefni. Í morgun var tilkynnt ráðningu nýs bæjarstjóra í Grindavík. Pétur G. Markan tekur formlega við starfinu í næstu viku. Við erum bara í kringum eina helstu áskoruna. Það er náttúrulega bara að sprungufylla og byrja að byggja upp þar sem áður var í standa ónýt hús og gera það hratt og örugglega. En fyrst og fremst þurfum við að opna samfélagið fyrir fólkið til þess að koma heim. Fasteignafélagið Þórkatla sem keypti húsin af Grindvíkingum hyggst takmarka tíma þeirra sem leigja húsin í Grindavík við 12 nætur í mánuði frá 1. september. Félagið segir að fyrirkomulagið eigi að efla öryggi og yfirsýn við rýmingu en margir Grindvíkingar eru ósáttir við þetta. Það þarf náttúrulega bara að auka við þessa daga. Það þarf náttúrulega að tryggja leiðina heim. Varða leiðina heim fyrir Grindvíkinga og það gerum við meðal annars í gegnum Þórkötlu og það má ekkert vera neitt hik á því. Dauðsföllum í Frakklandi og Belgíu fjölgaði þriðjungi hitabylgju á dögunum. Varað er við hita í Portúgal og gróðureldar geisa í Frakklandi. 3000 manns hafa verið fluttir á brott vegna gróðurelda í suðurhluta Frakklands. Rauðar viðvaranir hafa verið gefnar út vegna hættu og enn meiri útbreiðslu eldanna. Nærri borginni Perpignan slösuðust nokkrir þegar tjaldsvæði brann í gær. 200 bústaðir skemmdust. Í hitabylgju í Frakklandi í lok síðasta mánaðar hækkaði dánartíðni í landinu 29%. Í vikunni sem bylgjan geisaði létust 2025 fleiri en í vikunni á undan. Í Belgíu voru skráð dauðsföll 39% fleiri en vanalega á tímabilinu 18. til 29. júní. Nærri helmingur þeirra sem létust var 85 ára eða eldri. Fram kemur í yfirlýsingu frá heilbrigðisráðuneyti Belgíu að svo mikil aukning dauðsfalla sé án fordæma í landinu.
Mikill hiti hefur verið í Portúgal síðustu daga, sumstaðar yfir 40 stig og rauðar viðvaranir í gildi. Þrátt fyrir hitan kom fjöldi fólks saman í Lissabon í gærkvöld og horfði á leik Portúgals gegn Króatíu á heimsmeistaramótinu í fótbolta. Hoje durante o dia teve muito calor e agora também ainda conseguimos sentir aqui bastante calor. O calor é danado. Chegámos ontem do São Miguel, a gente somos de Toronto, Canadá, mas também está muito calor lá agora. Mas andar pelas estas estradas é muito difícil. Það alveg út í hött að halda áfram einhliða sambandi við Atlantshafsbandalagið, skrifaði Donald Trump á Truth Social í gærkvöldi. Hann birti líka súlurit sem átti að sýna munin á varnarútgjöldum Bandaríkjanna og annarra stórra NATO-ríkja. Trump væntanlegur á leiðtogafund NATO í Ankara í Tyrklandi á mánudag, þar sem stendur að því að berja í brestina og vekja athygli á auknum varnarframlögum annarra NATO-ríkja. Það ætla aðildarríkin líka að undirrita yfirlýsingum stuðning við Úkraínu, öll nema Bandaríkin. Þrátt fyrir spennu telur sérfræðingur hjá íhaldsamri hugveitu að NATO lifi þessa krísu af. Samband Bandaríkjanna og Evrópu sé of náið til að geta rofnað og það sé Bandaríkjunum sjálfum fyrir bestu að breyta því ekki. Luke Coffey sérfræðingur hjá Hudson-stofnununni í Washington og hefur langa reynslu sem þungaviktarmaður á hægri vengnum með sérstaka áherslu á Norður-Atlantshafið, NATO og Norðurheimskautið. Hann hefur ekki ýkja miklar áhyggjur af því að allsherjar breyting verði á sambandi Evrópu og Bandaríkjanna. Jafnvel þótt hann segja að taka beri alvarlega orð og orðfæri ráðamanna vestra. Orðræðan ein getur einst skaðleg og hann viss að valdamenn í Washington gerir sér enga grein fyrir afleiðingum Grænlandsdramans fyrr á þessu ári. Það sem virtist öðru fremur knýja fram þá umræðu ein megin ástæða þess að Coffey telur ólíklegt að rof verði á milli fornra bandamanna beggja vegna Atlantshála. But what I do know is that right now about half of the world's GDP is found between geographical North America and Europe. What I do know is that 48 out of 50 states in America export more to Europe than they do to China. And as of last year, 56% of all foreign investment into America came from Europe. And when an American is building a product to be exported, that is a job. So Europe is vital to our economic well-being in this country. And at the end of the day, this is going to be the reality that policymakers will have to face, at least for the foreseeable future. Auk þess hafi ráðamenn vestra áttað sig á mikilvægi Norðurheimskautsins, sem kom í Íslendingum vel, því staðsetning landsins sé sem fyrr lykilatriði í vörnum á þessum slóðum. This isn't charity work the United States is doing. This is in America's interests to have NATO strong, to have US forces in Europe. So at the end, we're harming ourselves as well. Hann ráðleggur íslenskum stjórnvöldum að halda nánum tengslum í vesturátt. So my advice is to, keep engaging with your American colleagues and counterparts. Find ways where the dialogue can grow, where Iceland can appear to be useful for the Trump administration. But stay below the political level and keep those relationships going to get through the rough patch. Skortur á fagmenntuðum kennurum á landsbyggðinni gæti skýrt mun á niðurstöðum úr lokaprófum eftir sveitarfélögum og landshlutum, segir formaður Kennarasambands Íslands. Ólíkur bakgrunnur nemenda hafi einnig áhrif. Þeir þættir sem að mest áhrif hafa á náms og árangur er félagslegur bakgrunnur og auðvitað bara skólasókn. Framkom í fréttum í gær að loka einkunnir í stærðfræði og íslensku eru jafnan mun hærri í grunnskólum á höfuðborgarsvæðinu. Segir þetta eitthvað gæði námsins eða erum við að tala bara einhverja svona einkunna verðbólgu hérna á höfuðborgarsvæðinu? Ég held að það sé alls ekki þannig. Matsviðið minn snúast það að börnin og nemendurnir okkar fái rétta mynd. Og kennararnir sem meta þau eru þeir sem hitta þau alla daga og bera hag þeirra mest fyrir brjósti. Að mögulega þurfum við að horfa til þess líka hvernig okkur gengur að manna skólan okkar fagfólki. Hlutfall fagmenntara kennara utan höfuðborgarsvæðisins eða ákveðna svæða hér og þéttbýliskjarnanna hefur í gegnum söguna verið minni. 5.152 nemendur á landsvísu fengu samþykkta umsóknum framhaldsskóla í haust og hafa aldrei verið fleiri. 79% nemenda fengu skólavist í þeim framhaldsskóla sem þeir vildu helst komast í. 12% fengu pláss í þeim skóla sem þeir settu sem annað val og 6% fengu sitt þriðja val.
Alls fengu því 97% nemenda skólavist í einum af þeim 3 skólum sem þeir völdu sjálfir. 3% eða 158 nemendum var úthlutað pláss í öðrum skóla. Stóra verkefnið samt alltaf þetta að við séum með námsmat sem að tekur tillit til barnanna sem við erum að meta og þeirra námskráa sem við horfum til. Okkur finnst þetta ekki snúast bókstafir eða tölustafi, heldur það að við séum með matsviðmið sem byggja námskráni sem eru taka ólíkri hæfni barna. Þannig að ég held að það sé lykillinn að þessu öllu það og börnunum fyrir bestu að það verði samráð og samtal milli ráðuneytis, milli foreldrahópa sem hafa verið að ræða þetta og fólksins sem að sér námsmatið. Vikulöng útför Alis Khameneis, æðsta klerks Írans, hófst í dag. Búist við að milljónir manna sæki athafnir víðsvegar landið. Fyrsti dagur útfararinnar af 7 var í Tehran, höfuðborg Írans, í dag. Ali Khamenei, sem var æðsti klerkur landsins frá 1986, var ráðinn af dögum í árásum Bandaríkjanna og Ísraels 28. febrúar. Áður stóð til að útförin yrði í mars en henni var frestað vegna stríðsins. Athafnir verða í nokkrum borgum næstu daga og búist við alltaf 20 milljónum gesta. Meðal fulltrúa erlendra ríkja í dag var utanríkisráðherra Talibana-stjórnarinnar í Afganistan, forsætisráðherra Pakistans, fulltrúar Hamas og Hezbollah og varaformaður öryggisráðs Rússlands. Ali Khamenei stjórnaði Íran með harðri hendi og í valdatíð hans voru þúsundir drepnar fyrir gagnrýni á stjórnvöld. Óljóst hvort sonur hans, Mojtaba Khamenei, sem tók við embætti æðsta klerks að föður sínum látnum, mæti í útförina. Hann særðist í árásunum 28. febrúar og hefur ekki sést opinberlega síðan. Allt í heiminum hverfult og til stendur að rífa stóran hluta áhorfendastúkunar við Laugardalslaug í Reykjavík. Sundlaugargestir biðja stúkunni griða. Stúkan hefur verið eitt helsta kennileiti í Laugardals síðan 1968. Í nýju áhættumati Verkís mesta og bráðasta hættan að steypubrot gætu fallið á gesti eða starfsfólk og mögulegt burðarþolsrun, sérstaklega ef súlur gefa sig undan eigin þunga. Svæði næst stúkunni var lokað í dag og girt af. Til stendur að rífa skyggni og áhorfendapalla svo eftir stæði gufubað og aðstaða starfsfólks undir stúkunni sjálfri. Ljóst að afgirt svæði verða ekki opnuð aftur í sumar. Stúkan verður svo mögulega öll rifin þegar framlíða stundir. Ég held að þetta svolítið mikið kennileiti fyrir Laugarneskverfi og ég ekki vissum að fólki í hverfinu mjög ánægt með það. En ég vil auðvitað ekki hafa þetta eins og þetta núna. Ef þetta að fara að hrynja eða það einhver eiturefni í þessu. Mér finnst bara frekar að ætti að endurbyggja þetta, af því að þetta hefur verið svo partur á þessum bæ og þessum samfélagi í svo langan tíma og ég held að allir Reykvíkingar eru bara sáttari við það að hafa hana bara almennilega og að endurbyggja, ekki rífa. Hún rosalega falleg og það fyrsta sem maður tekur eftir þegar maður keyrir hana framhjá. En það verður víst að gera það fyrst við viljum ekki að hún hrynji yfir okkur. Ég meina, það var nú leiðilegt. En ef að stúkan hverfur, myndirðu vilja þá sjá að eitthvað yrði gert í staðinn? Já, ef þetta verður bara steypupallur, þá verður það frekar ljúft. En ef á að vera til dæmis að víkka sundlegin eða bæta einhverju við, þá verður það kannski fínt. Þannig að það var ekkert rosalega missir. Já, og yfir Faxaflóan því írskir dagar á Akranesi á hámarki kvöld og á morgun. Þar Ragnar Jón Rólfsson og mér sýnist að vera búin að bjóða sér í grillveislu. Jú, ég hér í einni af mörgum grillveislum sem framfara á Akranesi í kvöld sem partur af götubita. En götugrilli, afsakið. Hér hjá mér hins vegar Hjörvar Gunnarsson, viðburðarstjóri á Irskum dögum. Segðu mér, hvernig virkar svona götugrill? Það bara nákvæmlega svona. Hér bara alvöru stemming og þetta að gerast bara víðsvegar bæinn. Það eru örugglega milli 20 og 30 götugrill í gangi. Og bara fólkið í hverfinu kemur saman með grillin sín og stólana sína og setur eitthvað á grillið og setur á grillið hvert hjá öðru og bara nýtur saman.
Dagskrá hófst nú samt á írskum dögum á mánudaginn, ekki satt? Segðu mig, hvernig hefur stemningin svona verið síðustu daga? Já, við höfum verið að byggja upp bara stemminguna. Byrjum eins og segir á mánudaginn með svona bara litlum viðburðum. Byrjum á live hlaðvarpi á mánudaginn. Svo á þriðjudaginn fórum við bara allt upp í það að vera með tónleika og svo hefur þetta bara farið stigvaxandi og hápunkturinn svona klárlega, hápunkturinn náttúrulega á morgun en við erum líka í dag búin að vera með þetta dagskrá bæði í dag og núna í kvöld í götugrillunum. Það er þó lopapeysan sem að tekur við á morgun, ekki satt? Já, annað kvöld er lopapeysan sem náttúrulega stærsta sveitaball á landinu bara á hverju ári. Það eru náttúrulega 3 svið og risastórt svæði og tífóli og matavagnar og bara allir tónlistamenn sem eru vinsælastir á hverju ári. Þannig að það er klárlega hápunkturinn og þar á undan förum við á brekkusöng. Þannig og á morgun erum við svo líka með fjölskyldudagskrá og það eru viðburður út allan bæ. Þannig að hápunkturnir eiga sér stað á morgun. Einmitt það, en við ætlum að kveðja héðan úr góða veðrinu á Akranesi. Já, það er mikill viðbúnaður við Madison Square Garden viðburðahöllinni í New York, þar sem búist við að popstjarnan Taylor Swift og íþróttamaðurinn Travis Kelce gangi í hjónaband í kvöld. Götum hefur verið lokað umhverfis höllina og sést hefur til starfslið stjörnunnar sem þó hefur ekki tilkynnt opinberlegum brúðkaup. Það er hefð hjá Swift að gefa peninga til hjálparsamtaka í þeim borgum þar sem hún heldur tónleika. Parið hefur í vikunni gefið samtökum í New York samtals $26 milljónir sem þykir merkjum að eitthvað stórt sé í uppsiglingu. Búist er við 1000 gestum, þar á meðal mörgum frægðarmennum. Aðdáendur Swift hafa vaktað höllina síðustu daga. Been a fan since elementary school and to have her get her happy ending and find her man, I'm just so happy for her and happy for them. They have the most beautiful relationship. However they want to celebrate at MSG, by all means. She was known as the girl who made songs about boys and breakups and situations, and now it's this is real. It's good. It's love. Married. It's real, and I'm so happy for her, even though we don't know her, but we do. I think it's our version of a royal wedding because she's so popular and her future husband's so popular, everyone's going to be all eyes on them the whole weekend and excited to see what they're going to do and show us. Akureyri iðar af lífi þessa dagana þar sem árleg knattspyrnuveisla bæjarins stendur sem hæst. Þúsundir sækja Akureyringa heim og gleðin ræður ríkjum innan vallar sem utan. Flautað var til leiks í 40. sinn á N1 móti drengja í knattspyrnu á Akureyri á miðvikudaginn. Þó að fótboltinn sé í forgangi hjá flestum margt annað sem fylgir. Hvað finnst þér skemmtilegast N1 móti? Bara vera allt liðið saman, spila saman og vera saman. Bara spila fótbolta með vinum mínum og hafa gaman. Það bara að fá að spila fótbolta og hafa gaman með liðinu og bara það ógeðslega gaman Við til dæmis fórum í sund í gær og við erum að fara í bíó eftir og eitthvað. Við erum bara að reyna að hafa gaman hérna. Að fá að gista í skólanum og bara spila fótbolta. Af hverju er skemmtilegt að gista í skólanum? Ertu ekki í skólanum allan veturinn? Nei, það er bara gaman að gista með vinnum sínum í skólanum og eitthvað. En er ekki svolítið langt að keyra frá Selfoss til Akureyrar til að spila fótbolta? Jú, það er 5 klukkutímar eða eitthvað þannig. En er það þess virði? Já, við erum í bíó klukkan 2, svo fyrir við kannski í sund og eitthvað. Þannig að það er nóg að gera á N1 mótinu annað en fótbolti? Já. Fyrir utan stór tónleika, bíó og sundferðir þá breytist íþróttahús KA í stórt mötuneyti þar sem keppendur borða morgun, hádegis og kvöldverð alla keppnisdagana. Það eru alls 18.000 matarskammtar. Lasagna. Hvernig var lasagna? Gott. Ánægð með matinn á mótinu? Já. Norðanmegin við Glerá fer fram pollamót fyrir fullorðna í dag og á morgun. Þar er gleðin við völd og gamalkunnir taktar sjást víða, þó að sumir séu komnir af léttasta skeiði. Bara þessi hittingur, gömlu félagarnir hittast og bara rosa gaman, hafa gaman á hlutunum. Er ekki hvað sem stendur upp úr en hvað er góða sögur? Bara heima að setja hann, það er alltaf, og það er náttúrulega oft á hverju ári sko. En meiðslin, eru menn ekkert að meiða sig í þessu? Jú, við erum 3-4 búin að slíta hásinn og eitthvað. Það lagast bara. Landsmenn eru margir á leiðinni í sumarfrí. Einn hressasti vinnustaður Suðurlands fagnaði síðasta starfsdegi fyrir sumarleyfi með pompi og prakt.
Já, það var sko gaman að koma hérna á Hvolsvöll að heimsækja Viss. Hér er verið að vinna fjölbreytt verkefni og svo var þessi flotta grillveisla líka. Já, Viss vinna 15 starfsmenn sem eru með skerta starfsgetu og svo eru nokkrir leiðbeinendur. SS á Hvolsvelli býr alltaf í flotta grillveislu síðasta dag fyrir sumarfrí og var það núna föstudaginn 3. júlí. Fjölbreytt verkefni eru unnin hjá Viss. Já, við erum svona að reyna að gera okkar besta í að gera Viss að skemmtilegum atvinnustað og að fólk hefur gott af að koma í Viss. Það er markmiðið. Og þeir eru að vinna mjög fjölbreytt verkefni? Já, alls konar verkefni sem við erum að vinna og aftur sko, fyrirtækin sem eru hérna á svæðinu er að nota þjónustunum okkar. Þetta er svo góður vinnustaður, maður er bara, þetta er fínt. Mikil ánægja var með grillveisluna en boðið var upp á kjöt og pilsur með meðlæti og drykkjum. Þetta er 3. árið sem við grillum fyrir hérna, fyrir sumartíð. Við erum bara að hafa gaman svona að slúti fyrir sumarið. Þetta er bara frábært að sjá hvað það verið að gera hér. Það verið búið til alls konar og gera alls konar. Þetta er bara alveg frábært og mikilvægt. Hlynur Snær trúbadór söng nokkur lög á staðnum og svo fekk hann góða aðstoð frá Kristjáni sem söng Rósina með honum. Við taka droppar, djúpa mér á blöðin þín. Það var veðri. Dálítið lægðarsvæði norður og austur af landinu stjórnar veðrinu næsta sólarhringinn. Norðvestlæga átt ríkjandi búast ná við strekkingsvindi á norðausturhorni landsins á morgun en annar staðar verður vindur hægari. Áfram dálitlar skúrir á Norðurlandi en víða léttskýjað sunnan heiða. Hiti 7 til 17 stig, hlýjast á Suðausturlandi og nánar veðrið að loknum íþróttum. 32 liða úrslit heimsmeistaramóts karla í fótbolta klárast í nótt. Fyrsti leikur dagsins af 3 stendur nú yfir á milli Egyptalands og Ástralíu. Leikmenn íslenska karlalandsliðsins í körfubolta ætla sér áfram á næsta stig undan keppni HM þrátt fyrir tap á móti Ítalíu í gærkvöld. Og svo sjáum við svipmyndir úr bestu deild karla í fótbolta ásamt fleiru í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá skulum við hlaupa yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Dauðsföllum í Belgíu fjölgaði nær 40% í hitabylgju á dögunum. Varað er við yfir 40 stiga hita í Portúgal. Búið er að rífa á annan tug ónýtra húsa í Grindavík. Sprungufyllingar eru stærsta áskorunin framundan, segir nýr bæjarstjóri sem vill fjölga leyfilegum gistinóttum í bænum. NATO stendur af sér deilur og dramatík, segir sérfræðingur hjá íhaldsamri hugveitu í Washington. Hann ráðleggur íslenskum ráðamönnum að rækta sambandið í vesturátt með fyrirvörum þó. Mikill viðbúnaður er við viðburðahöll í New York þar sem talið er að popstjarnan Taylor Swift gangi að eiga unnusta sinn NFL-kappan Travis Kelce í kvöld. Þessum fréttatími er að ljúka, nú kom það íþróttum og veðri. Við segjum fréttir næst í útvarpinu klukkan 10 í kvöld, en nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is allan sólarhringinn. Við á fréttastofunni segjum þetta hins vegar gott að sinni, verið sæl.